Hello. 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 Hi. Hi. Konnichiwa. I guess he does a better job at my talk. Hi. My name is Yosh. 私はヨシです。And today we're gonna be talking about Chu. We're gonna 今日はChuについて話しましょう。First about why would someone ever want to build a framework? だからとりあえずなぜか誰かがフレームワークを作りますか? Some of the things I learned building a framework. それにそうですね勉強になったところが。And finally, what are things coming eventually for Chu? とChuの未来についてちょっと話したいなと思います。Actually, to answer the first question, why build a framework? I think building things is fun. なぜかフレームワークを作るか、まあとりあえず物を作るのは大好きです。面白いです。楽しいです。Sometimes people come and say like, yeah, why would you like build a thing? They're like, God, I'm trying to think. There's people out there that disencourage you to build things. I disagree with them. ある人はたまにまあそれは作らないでいいんじゃないと言われます。There's someone I really like called Julia Evans who has a bunch of quotes on how to be a wizard programmer. ジュリア・エヴァンスさんといる方はまあすごい面白い話がいっぱい聞いたであります。I think if you're a programmer, this is pretty much the list to live by. If you're a programmer, this is the list to live by, I think. 開発者だとこのリストがまあリジョンみたいに読んだ方がいいな。Basically what she says is ask questions, don't let other people disencourage you. じゃあ最初は質問聞いた方がいい。他の人が邪魔しないようにして。Yeah, and that is why I built Chu, I think, because front-end frameworks are complex. I wanted to do cool front-end things, and I was like, I think I can do this myself, and it turns out I could. だからまあフロントエンドフレームワークを作れるかなと思いまして、まあ作りました。But yeah, so what does Chu look like? でChuの見た目は何でしょう? So Chu is you create everything in Chu is HTML. You import it by saying here's Chu. Then you create an app. Then you have a router thingy where you put some HTML into the router and then you append that whole thing to the DOM. はい、そうですね。まあChuのメインは HTML ですね。まあこれで HTML を作ってアップをまあ設定してラウトを作ってまあその後は HTML ですね。Probably the only interesting strange thing here you see is the HTML backtick, which is ES6 tag template. この例でちょっと不思議なところが多分その HTML のストリングですけど、そのリターンステートメントで、まあそれはES6 のテンプレートストリングですね。This even fits in the tweet, which is cool. これはツイートに入れますか? Sure, the variable names, but yeah, it does. ツイートできるです。So yeah, origin story time. I believe you already mentioned that I built a big part of Chu here in Japan. もう言われましたかもしれないですけど、Chuのまあ大きい部分が日本で作りました。Yeah, but yeah, I built like most of it here in Tokyo. Started in Vietnam, and basically the only reason why I built it was because I was bored and not happy with things. まあベトナムでスタートして、まあきっかけはまあ暇がありましたので。Yeah, so much for a story, just being bored, I guess.
まあ物語というは暇がありました。But yeah, so what I want from frameworks is just a few things. フレームワークだと、欲しいところは、少ないですよ。I feel a framework should help me to build things faster. フレームワークを使うなら何かを開発するのは、もっと早くなるといいな。I want frameworks to not introduce new things, be understandable. で、分かりやすい、方がいいと思います。I want them to also be very performant. で、パフォーマンスもすごく大事です。But also, wait, actually, let's switch these slides. No, that is a good slide. If you're going to be building a framework, do try make it a very last resort. It's the very last thing you can ever do, I think. フレームワークを作るより作るのは、最後の、考えの方がいいと思います。This is because frameworks tend to forever grow. だからフレームワークといえばフレームワークは多分小さくでスタートするかもしれないですけどいつも大きくなっちゃいます。It's incredibly. I found this out the hard way, by the way. It's incredibly hard to like define what it should and shouldn't do. スコープをディファインするのはすごく難しいので。And yeah, they're messy by nature. That is what a framework does. So Chu is code I'm like not really proud of. すごい危機高い部分が絶対に、起きると思いますので、だから中でもあんまりプライドがない部分も、入ってます。But on the flip side, what a framework should do is make cool things super accessible. ですけどフレームワークの目的は、そうですね素敵なアイディアを、できるように、なってほしいです。Yeah, that's pretty cool. Building framework. で、フレームワーク作るのは結構なんかかっこいいです。Also, working with people, having people use your things and improve them is super cool. それにそうですね他の人が、自分のフレームワークを使ってくれるなら、それにコミュニケーションしたり、すごく嬉しいです。Which, yeah, like a lot of people in Tokyo, they like came up to me being interested, and they were like, "Hey, could you like change a few things?" And I changed them, and it was like, amazing. Because now it's better. 東京でもいろんな方が、アプローチされて、いろんなフィードバックをもらってこれを変更してくれませんかとか、頼まれて、すごい意味がありました。Another thing what happens with Chu, if you're building a framework, is when people use it, they find real problems, and this is one of the problems that someone found. Which, yeah. それに他の人が、自分のフレームワークを使ってくれるならいろんな問題が起きるから、それもすごい、いいと思います。So someone jumped into an issue and was like, "Hey, Chu's like super cool, but very slow." And I was like, "Really?" And we're like, "Yeah, it's super slow." 誰かが話して中が好きですけどちょっとパフォーマンスですけどね。I was like, "Uh-oh, that's not good." だからそうですかそれは大変ですね。So then someone else came and ran a little optimization, and then it got faster. で他の人はちょっとオプティマイズしてくれてもっと早くになってきました。But there was a design flaw in how I built the thing because we weren't using request animation frame to batch updates to DOM. ですけどデザイン、問題がありましてリクエストそれからリクエストアニメーションフレームを使って、その方が良かったです。So then we fixed that. でそれを直して、and yeah, now choose like reasonably fast. This benchmark means nothing. All it says is like it's fast-ish. It's fast. すごく早くなってきたと思いますけど、このベンチマークはそんなに意味ないと思いますけど、とにかく、早いかなと思います。But the moral of the story is, if people start using your things, you find problems and get to solve problems you wouldn't like find otherwise.
まあ覚えてほしいのは、何か作るならいろんな問題を見つけて、直して、まあその問題が、今のソフトで、のままに入ってるかもしれないですね。I think that's pretty cool. でそれはいいなと思います。So what does Chu bring to the table? で中の、プラスアルファの、まあメリットは何でしょう。I think one of the most important things is that Chu helps you deal with asynchronous data flow. You're not using recursive, just study it. Recursive asynchronous data flow. まあそうですね。再起ですね。再起非同期のデータフローが、できるので、すごいいいと思います。One of the hardest things in programming is dealing with things in parallel or things asynchronously. で開発ですごい難しいのは、パラレルプログラミングと、まあ非同期的なプログラミングは。And if a framework can help you with doing that and making that less hard, then that's a really good thing. でフレームワークのおかげでそれは簡単になると悪くないなと思います。And P.S. If you're going to be building a recursive async engine, think twice before you do that. It's not fun. ですけどおすすめは、まあ、これは作りたいならよく考えてください。そんなに面白くないです。But yeah, so it does async, but it also another thing Chu does is it helps you. Every element you build for Chu can be reused in any other framework if they're built on the DOM. まあ非同期だけのことだけじゃなくて、まあ中のために、HTML を書くと、それは中以外でも使えます。Because another problem with frameworks I often see, which I try not to do with Chu, is that you build a thing for a framework, it gets abandoned or something better comes along, and you need to move everything to a new thing, and it's hard. まあ他のフレームワークと比べるとあまり好きじゃないところは、一つのフレームワークのために、UI を作って、まあそのフレームワークがちょっとなんか古くなって他のフレームワークが来て、まあポーティングはすごい大変になりますので、中でそれはしないようにしました。So yeah, just HTML elements, and we just make it work and make it really fast, and that's quite cool. なので中は、普通の HTML を使って、まあ早いのに、まあかっこいい。And we also, to make it fast, we use DOM diffing. 早くするためにDOM diffing を使います。Yay! Which means that only the parts of the state that are changed are updated, and the rest is left to be. だから、DOM diffing で変わってる、部分が変わりますけど、それ以外は、リレンディングはしないです。And this makes it so that Chu is as fast as manually tweaking values inside the DOM. なので、まあ中の速さは、手で使ったコードと同じ、速さが一緒です。Yay! 嬉しい。Why? Yeah, but that's the current state of Chu. それは今の中です。Right now, we're almost ready releasing 4.0. もうすぐは、4.0 が出てきます。Which has a simpler router, which is cool. That's router. ラウティングが、もっと簡単になりました。But what I really want to do actually is make it so you can build a whole application in 30 minutes. で目的は30分でアプリを作れることに、まあ目的にします。So we've got I've built a streaming asset compiler. で、まあ別のプロジェクトで、まあ挽回ストリーミングアセットコンパイラーを作りました。Which is just a command and it uses node streams. ノードのストリームで、まあ簡単に使えます。Where's my talk? build a server you can hook that into.
それをインテグレートできるサーバーを作って、which looks like this. It's a bit. Never mind that. それでした。But also make it so the hard parts of the DOM are taken care for. それにドームの難しい部分を、ケアします。Because one of the problems when building front-end sites is that things like forms is very hard to do. 例えばフォームとかは結構難しいと思います。And we're trying to solve that by just creating a little, more frameworks, basically. More frameworks. それを、他のフレームワークとちょっと同じ感じでします。Also, for Chew, we're trying to improve the performance because it's not fast enough. それに、パフォーマンスはもっと速くしたいです。Because right now, some of the things you can't do with any of the front-end frameworks is build real-time games. 例えば、あまりできないことは、例えば、リアルタイムゲーミングとかはちょっと難しいと思います。There's problems like garbage collection and basically garbage collection. GC の問題ですね。garbage collection の問題ですね。And make data models nice to use because those are also hard. と、データモデルは今はちょっと難しいので、バージョン4でちょっと簡単にしたいです。Demos. Yay! Yay, demo time. So what I'm going to do is something that might fail horribly, but I'm going to do it anyway. I'm just going to build a Hello World Chew app because why not? デモなので、落ちるかもしれないですけど、ヘロワードを作りましょう。Oh yeah, I'm also casting this thing on Matthias's live television, so we can look at this later. マティアスの先の、プレゼンテーションのやつで、今リコード中ので、後でも見えます。Okay, I'm gonna put down the mic now because this, I don't know. I just want to build a thing. じゃあマイクはちょっと置きます。見直すみたいなことをやると思うんですけども、So first we create an index.js. じゃあとりあえず index.js を作りましょう。Then we just create package.json, npm, init. じゃあパッケージ JSON を作りまして。Yes. Done. And then we get Chew in there, get Bankai in there, and we can start building the whole thing, which is cool. じゃあ中と、挽回を入れて、その後は開発ができます。I think I just killed my talk. I'm very sorry. Oh, my talk's still there, right? So Bankai is a live reload server. 挽回はライブ、リロードサーバーです。Which means that index.js in this file is now being served up. なので、挽回で index.js がサーブしてます。Wait a second. I shouldn't have done the live demo, I think. ライブデモはやめた方がいいのかもしれないですね。Basically what I want to show off is how fast you can create a Chew app on a stage.
with like 10 minutes to spare. 残りは10分ですけど、なんか早めになんか開発できるのは見せたかったですけど。See if this works. Hey, we got hi. Cool. So this now live reloads, which is kind of cool. So let's get Chu into this thing. じゃあ動いてますので、中を使いましょう。Okay, but this is like no routing. It doesn't like do anything cool yet. なんかラウドとかは入ってないけど、あまりかっこいいことはまだ入ってないですね。Yeah, it still works. まだ動いてます。Let's do an on-click console log something with a model with the data stuff going on. じゃあモデルを使って、オンクリックのコンソールログとかしましょう。So something's not entirely working. Let's debug it. まだ動いてないのでディバグしましょう。So we're trying to handle a click and can't find the click. We just put a logger in here, which shows which thing is being called. It says, hey, we're trying to handle click, and it's not there, so we need to debug that. ディバグしてクリックハンドラーがなさそうですね。Fix it. But so, yeah, the way you handle clicks is by putting functions inside HTML. クリックハンドリングとかは、HTML の中でファンクションを書いて、 which is very similar to how you would create just a plain HTML application. それは普通な HTML アプリと比べるとそんなに変わらないなと。So the idea with Chu is that if you know HTML,
you're good enough to build a complete Chew app. で、中のフィロソフィーは、HTML が理解できるなら、中でもアプリ作れるかな。Yeah, that's it for my demo. I think I filled up some time. それで以上です。ありがとうございました。